integritas, ima keutuhan, kejujuran, dohot wibawa. Integritas ketaatan, boy domago ono 10%. Itorido membuat kita tusada persoalan di tonga-tonga ni akka ulauta. Alani marasing do ulau ni dolma di tonga-tonga ni nguluna doh nguluna si ganumari. Odorana ni dok ni si Paulus sana. Asagabe ketaatan, integritas ketaatan itu unang marasing ulau tasian mulut si ganumari. Kuasa bui somoni. Didok dison meluarong medok di studi psikologi kita mengenal istilah disosiasi. Mula didok studi psikologi disosiasi keterputusan apa yang diyakini dan dilakukan. Keterputusan apa yang diyakini dan dilakukan. Putus doi mana sian ulauna dohot sianaka nani haporsianna. Boy putus do nani haporsianna ditikki bana mangulu dingulu si ganupahan. Hidupan narong istilah banyak orang Kristen 1 hari saleh 6 hari salah. Udang di ketika hari Minggu itu hebat dusde. Ketika dia memulahun ulauna kirai sido alai dungsai dia terputus. Ido benda didok dison siap psikologi disosiasi. Alani dihita nani asiam di Tuhan Yesus Kristus saat berkhotbah, saat mendengar khotbah, saat berliturgi begitu terpukau marapi purdo alai aseni lak tertutung. Idora nanek taida di tonga-tonga ni disosiasi, keterputusan, situasi kondisi di luar ibadah rapuh, situasi kondisi di luar dari pelayanan kita rapuh. Udang dosa ini. Idora naik si Paulus dah, unang tiki baju pak kita maceta bodo. Tiki disiau maceta golo ham. Alai hola soisiau kira suarong do. Odora profesionalisme do pinatalaya kebuat. Gudang do uluan ni huria do citua ikoniba namanya mengulah husndio. Idok maibana najako dan IHKBP idok do harus menjadi jemaat yang misionaris. Unang B saikon ani tagabi A duk soisihi tagabi C. Ola soisia mangpareses gabi D. Ola soisio pui gabi E. Nah alanido di persoalan na taida sinuain matsegudang do hita songoni. Marasing do ulau tao. Marasing. Gudang do hita holan na mabuak-buak roha. Taulah honi. Dang. Gudang do hita holan di posisi nyaman. Mengerjakan segala sesuatu. Dang. Dak perbiar na porsea. Dak perbiar jolma na mangihutton Kristus. Dak perbiar si Paulus. Alai barani bana di tonga-tonga ni uluna lau patupahon at kanauli dohok nadinggan di perjalanan ni permuluan. Alani keselamatan diwujudkan di dunia ini dan diperjuangkan harus konkret. Dan sada-sada alai sudah di ngolu si ganupari dohok di haporsiauna dia harus konkret, berintegritas, jujur, utuh dan berwibawa. Dan natababa ini molo munati do hita di boto jolmaido di tonga-tonga ni ngudut tao. Alai tengok bema akamangina molo di dok dison kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. Buasa ikut takut dan gentar. Tiki praktek kita sudah, tiki calon situa pola disuruh seniorna takut dan gentar. Jam 3 be disuruh Allah, jam 3 be disuruh Allah.
Boy nurai tau buat tu contoh-contoh tari waktu takut dan gentar di bagasan haporsial dohita, di bagasan ketakutan dan kegentaran dalam arti laho mempertanggungjawabkan doho laho patu tahun akan nauli di tonga-tonga di nguluta hira songonido contoh di nguluta sigalupa alai olasai kita praktek iteroro pandita na junior harus sita pendita di belpro diakones doh guru songonido nak situa narap situa kita torina do tungan nak situa karena itu dan kegentarannya tentang tanggung jawabnya gabe mako diposisikan madirina gabe seorang yang sudah utuh dan sudah mampu dan kalau bekari itu dak sude nahudo tetapi kebanyakan unggulan do si somoni alanido di terpukta naso polatar patorangau nagodang niat di suraton di buku panduan nih profesionalisme dehok penata layanan alai haluar mau siap pengalaman haluar mau siap perjalanan yulauku haluar mau siap pamereng aku di tonga-tonga nih nama ngalapati terpukta di Bormino alani sudah ulauta di bagasan hapor siauma ido takut dan gentar ditata pelayanan sentralisasi tidak akan berjalan dan mungkin siang penataan ido haluar dengan sudah sentralisasi dan gawe sentralisasi dengan molosarok penata layanan alanido di tonga-tonga ni partikian di bagasan sedarion mardonga biar doh lomos niroha ulah hukamuma hadua umuna hadua tai ta perjuangkan hadua tai dan holas somonido ni tanpa dia perjuangkan tanpa dia kerjakan dan mungkin jolma masuk tuban wagijak amin martamian mahita ali Tuhan mulia di pasang rohanami Tuhan ala dia toihodo pasauran namanya marhide tondip porbadia di mana pinasahakmu kami itu ingananon sianak kaingan pakubasion nami na marragam na patauho kami marlas niroha totong mamuji pasangan guarmu na badiyay ali Tuhan disumbuli hodo kami marhide hatam na badiyay taringot tu na paudiulihon taringot tu na mabuan akasaluhut na naporsea tuho asalam takas marnida asiniroham dohot pasu-pasu molo mangula akkaulona dohot tinggan hobar tuha porsiona ditonga-tonga di pakubasion ima dihurian alania li Tuhan homa natotong mangajari maniroi nama pergugui hukami marhide tolitot di porbania di bagasan tikiona li Tuhan kuingot kami do saluhutna ruas nihuriam na di distrik 20 di Boskapon dongani tiroi jala ramoti daging dohot di nasida ubigi kami Tuhan namasa do lalu bulun di tonga-tonga ni luar distrik namion alania di Tuhan saya tu homa kupas hatami nasida pergugui tiroi dongani di bagasan parngoluon nasida apuli akan namasa oh Tuhan nama ngurupi akan nama sahib marhide-hide salhutna akan mengurupi nasida asima roham dihamili Tuhan dituluari kami diinganan sayhoma mian di persauran nami nama jagai hahipason di pamatang napatot dion nami marhide Yesus Kristus mauliate mariho amin.